Chronicles pakhatna bung 17. David kuoma Pathienin thu a thlung. Chun hieng hi a hung na, David chun a in chu a hung hluo phing chun, zawlnei Nathan kuoma chun David chun, Ngai ta, kei chu sidar thingphek inah ka um a, Lalpa thuthlungna bawm ruok chu puon in hnuoiah a um a nih, a ta. Chun Nathan chun David kuoma chun, I lungrila um ang po po chu thaw el rawh, Pathien chu i kuoma a um annawm, a ta. Chun hieng hi a hung na, chu zan la la chun Pathien thu chu Nathan kuoma chun a hung tlung ta a, Hang fe la, ka siehlaw David chu hang hril rawh. Lalpa chun hieng hin a ti a nih, Chengna dingin ka ta dingin in mi bawl pek naw ti nih. Israel thlahai Aiguptaa inthawka ka hung ṭhuoi suoka inthawka vawisun ni chen hin inah ka la um ngai naw a, puon in pakhata inthawka a dangah, biekbuk pakhata inthawka a dangah ka um lem kha. Khawlai hmuna khawm Israelhai ka fepuina taphawta chun ka mihai chawm ding thu ka pek Israel roreltuhaia tu tu kuoma khawm khan, Iengdinga sidar in in mi bawl pek naw am a na, ka ti hlak am a nih? Chuleiin ka siehlaw David kuoma chun, Tuhin hang hril la, sipaihai Lalpa chun hieng hin a tih, Ka mi Israelhai chunga lal in dingin beram tlatna hmuna beram hnungzuinaa inthawkin ka lak suok che a, i fena taphawthai chun ka hung ve pei a, i hmelmahai po po chu i hmaa inthawkin ka sat thlak pek che a. Chuongchun leihnuoia um mi ropui tak hming angin i hming chu siem ka tih. Ka mi Israelhai ta ding chun hmun ruot ka ta, anni chu phun ka tih. Anni hmun ngeia chun an um a, an insawn nawk ta nawna dingin. Ka mi Israelhai chunga um dinga roreltuhai ka ruot ni a ang khan, rietlona nauhai chun anni chu sukse ta naw ni a. Chun i hmelmahai po po chu tukdawl bawk ka tih. Chu nawa khawm Lalpa chun sungkuo siem pek a ti che ti ka hril che a nih. Chun hieng hi hung ning a ta, i thlatuhai kuoma i fena ding nihai a hung tlung pha chun, nangma hnunga hin i thla ngei hung inngir ka ta, chu chu i naupasalhai laia mi ngei ning a tih. Chun a ram chu suknghet bawk ka tih. Ama chun in mi bawl pek a ta, chun kei khawma a ram chu kumkhuoin tungding pek bawk ka tih. Ama pa ning ka ta, ama chu ka naupa ning a tih. I hmaa a um laia ka lak ang khan, amaa inthawk chun ka zangaina chu la hmang naw ning a. Amiruokchu ka ina le ka rama kumkhuoin inngirnghettir lem ka ta. Chuongchun a lalṭhungpha chu chatuonin tungding ning a tih, tiin. Hieng thu po pohai ang tak le hieng thil hmu po po ang tak hin Nathan chun David chu a hril ta a. Chun lal David chu a lut a, Lalpa hmaa chun a ṭhung ta a. Chun ama chun, Aw Lalpa Pathien, tu am ka na, ka insung khawm ieng am a ni hrim a, hieng chen lawm lawm i mi ṭhuoi hi? Chun hi hi mithmua chun thil chite a na, Aw Pathien, nisienlakhawm i siehlaw sungkuo chunga thil la hung tlung ding thu chu i hril a. Aw Lalpa Pathien, mi lien nunkhuo angin i ngai hi, i siehlaw chawimawia a um chungthua hin, hi bak hi David hin ieng am i kuoma la hril sa rawp a ta, i siehlaw chu i hriet chieng si a. Aw Lalpa, i siehlaw lei le nangma lungril puk suok ang peiin hieng thil ropui takhai hi i puong dar a, hieng thil ropui po po hi i thaw ta hi. Aw Lalpa, nang ang tukhawm an um naw a, nang Pathien naw chu a dang an um nawh. Kan nahaia kan hriet ta ang peiin, Aigupta rama inthawka i mihai, an hmaa hnamhai chu hnawt suok peiin in tlan suok a, thil rapthlak le thil ropuia i hming siem pek dinga, nangma ta ding ngeia nang Pathien fea in tlan suok hnam, i mi Israelhai ang hi hnuoi chunga hin ieng hnam am an um hrim a? I mi Israelhai chu nangin i mihai ngei ni kumkhuo dingin i siem a, nang Lalpa chu an Pathien i ni si a. Chun tuhin, aw Lalpa, i siehlaw chungthua le a insûng chungthua i hrilhai kumkhuoa dingin hung suknghet la, i hril ang tak ngei chun nangin hung thaw bawk rawh. Sipaihai Lalpa chu Israelhai Pathien a na, Israelhai Pathien ngei chu i siehlaw David sungkuo khawm chu nangma hmaa suknghet a tih, tiin i hming chu tung ding kumkhuoa chawimawi ni raw se. Aw ka Pathien, nangin i siehlaw kuoma hin sungkuo i siempêk ding a nih ti i suklang ta si a. Chuleiin i siehlaw hin i hmaa a lungrila ṭawngṭai dingin a lo ngam ta a nih. Chun tuhin, aw Lalpa, nang chu Pathien i na, hieng thil ṭhahai hi i siehlaw kuoma hin i lo tiem ta a. Chuongchun tuhin i hmaa kumkhuoa um zing theina dingin i siehlaw sungkuo chu malsawmpêk hi i lawm zawng tak a na. Aw Lalpa, nang chun mal i sawm ta a, kumkhuoa dingin malsawm a ni ta si a, tiin. Chronicles pakhatna bung 18. Davidin a lalram a zau. Chun hi hnunga hin hieng hi a hung na, David chun Philistin mihai chu a hne a, anni chu a tukdawl a, Philistin mihai kuta inthawk chun Gath le a vela khuohai chu a lak ta a. Chun Moab khawm chu a hung hne a, Moab mihai chu David siehlawhai an hung ni ta a. Chuongchun siehai an hung chawi a. Chun Euphrates vadung chena a ram chu indin dinga a fe malamin Zoba lal Hadarezer chu Mahath chenin David chun a hne bawk a. Chun David chun amaa inthawk chun sakawr tawlailîr 1000 le sakawr chungchuong mi 7000 le kea fe mi 10000 le a man pêk a. Chun David chun tawlailîr keimi sakawrhai chu tawlailîr 100-a ding chau a hla a, a ke tha a sat vawng a. Chun Damaska-a Suria mihai chu Zoba lal Hadarezer ṭhangpui dinga an hung chun, David chun Suria mi 22000 chu a that a. Chun David chun Damaska-a Suria chun sipai pawl a sie a. Chuongchun Suria mihai chu David siehlawhai an hung ni ta a. Chuongchun sie dam an hung chawi a. Chun Lalpa chun a fena tieng tieng David chu hnena a pêk pei a. Chun David chun Hadarezer siehlawhaiin an phur rangkachak phawhai chu a lak a, Jerusalem-ah a hung lak a. Chun Hadarezer khawpuia Tibhath le Kuna inthawkin David chun darsen tam tak el a lak bawk a. Chuonghai chun Solomon khan darsen bur le belhai le inṭhutnahai le darsen chawtawl kha a siem a nih. Chun Hamath lal Tou chun Davidin Zoba lal Hadarezer a hne ti a hriet chun, Hadarezer chun a do va, a hne ta lei chun, ama chu malsawma chibai bûk dingin a naupa Hadoram chu lal David kuoma chun a tir ta a. Hadarezer chun Tou le chun an lo indo rawp hlak ta a. Chun ama chun darsen le tangkaruo le rangkachak bur le bel chi tinreng elhai chu ama chun a thawn a. Hieng po pohai, tangkaruo le rangkachak hnam tam takhaia inthawka a lâkhai chu David chun Lalpa kuomah ân hlân a. Edoma inthawk dam, Moaba inthawk dam, Amon thlahaia inthawk dam, Philistin mihaia inthawk dam, Amalek mihaia inthawk damin a lâk a nih. Chu naw khawm chu Zeruia naupa Abisai chun Edom mi 18000 chu Chiruma chun a hne a. Chun Edoma chun sipai pawl a sie a. Chuongchun Edom mihai po po chu David khuo le tui an hung ni ta a. Chun Lalpa chun a fena taphawta David chu hnena a pêk pei a. David hnuoia hotuhai. David hnuoia hotuhai. Chun David chu Israelhai po po chunga chun ro a rêl a, a mi po pohai chunga indik tak le fel takin ro a rêl a. Chun Zeruia naupa Joab chu sipai hotu a na, Ahilud naupa Jehosaphat chu thil inchiktu a na. Chun Ahitub naupa Zadok le Abiathar naupa Abimelek chu thiempu an na, Savsa chu lekhaziektu a nih. Chun Jehoiada naupa Benaia chu Kereth le Peleth mihai chunga hotu a nih. Chun David naupasalhai chu lal tienga hotu an nih.